Madam, Mesie, bonswar. Bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Moris an pas vinn enn She Trades Hub, enn platform internasional pou promouvwar bann prodwi de bann fam antreprener morisienn. Lanbasadris de sa inisiativ la, lepouz Premie Minis Kobita Jugnauth, finn deklare ki sa platform la pou ofer plis oportinite a bann fam antreprener morisienn. Azordi se Divali, bann Indou selebre lafet de lalimier. Divali, fet sinbol rezwisans ek viktwar di bien sir lemal, ek osi enn fet de partaz. Sa zournal la, li pou konsakre enn larz parti lor sa selebrasion la. Apre Paris, Moris pe rod asterla sedwir bann Angle, MTPA ek lezot profesionel tourism pou partisip at World Travel Trade Market dan Lond. Air Mauritius anons wit vol siplemanter lor Lond. Ek deor, l'OMS finn akord omologasion irzans vaksin anti-Covid Covaxin. Mersi pou fidelite. An sa zedi 4 novam, bann Indou dimond antie, zot selebre Divali. Sa fet la, li non selman sinbol de rezwisans, me osi laviktwar di bien lor lemal ek lalimier lor lobskirite. La dees Lakshmi ti azordi li venere pou so benediksion divinn, bann lalanp tradisionel ou elektrik pou iliminn bann lavil ek vilaz. Lafet lalimier, li osi marke par partaz de bann gato. Divali konsidere kouma enn de bann fet le pli inportan kalandriye indou. Moris an pas vinn enn She Trades Hub, enn platform internasional pou promouvwar bann prodwi de bann fam antreprener morisienn. Dan Lond, lanbasadris de sa inisiativ la, lepouz Premie Minis Kobita Jugnauth, finn deklare ki sa platform la pou ofer plis oportinite a bann fam antreprener morisienn. Zot pou gagn akse a bann marse internasional pou export zot prodwi ek servis. Pou realiz sa inisiativ la, finn sign enn let dintansion ant l'Economic Development Board de Maurice e International Trade Centre pandan sa forum la. Nou ekout bann propo Kobita Jugnauth ki Kavinta Pissar ek Sailesh Beachmohan finn rekeyir. I am very happy today that the She Trades Hub project with the International Trade Centre has reached an advanced stage. After the signature of the letter of intent, a memorandum of understanding will be signed in the coming months. It will provide a framework of cooperation between the ITC and the EDB of Mauritius, and this project will expand women entrepreneurs' access to international markets and increase women's businesses' participation in trade by improving their competitiveness and strengthening their market linkages. In setting out this new partnership with the ITC, I am making a broader proposition where we can collaborate in three areas, namely diversification of our markets, entrepreneurial development, and digital technology. It is sad to say, and this has been mentioned before, that women were the most affected economically worldwide by the pandemic. Global recession has impacted women more harshly in what is known as she-cession. Job losses have seen more women turning towards entrepreneurship, and it is only under a common platform like She Trades that our effort to internationalize our domestic enterprises will truly be rewarded, the potential of women in businesses unleashed, and societies provided with the opportunities they want, need, and deserve. Azordi, 4 novam, bann Indou selebre lafet lalimier Divali, enn fet sinbol rezwisans ek osi viktwar di bien lor lemal, lalimier lor lobskirite. Divali, li konsidere kouma enn de bann pli inportan fet kalandriye indou. Sinbolism de sa fet la de partaz avek Usha Mosai. Divali ou Dipavali, ki vedir an sanskrit enn ranze de lanp, li selebre le zour de la mare nwar di mwa de Kartik Ashwin de kalandriye liner indou. Bann Indou rann omaz a la dees de la prosperite e de rises, Lakshmi, e Kuber Devta, son asistan. Parmi bann lezot lezand ki lie o Divali, la pli inportan se retour de rwa Ram an Ayodhya apre ki li finn vink le Ravana ki inkarn lamesanste. Eleman predominater, lalimier. A lokazion de Divali, le die de fe, l'Agni Devta, li osi venere pandan lalimaz de lalanp. swivi de bann ofrand kouma nwa de koko, fler, bann roz, sirtou prefere de Lakshmi Mata, e bann sikreri. Le Deepavali, c'est aussi le jour de l'union entre Vishnu, figure de proue de la trinité hindoue, et la déesse Lakshmi. Pou bann devo, c'est un jour très spécial. À Maurice, richesse culturelle et millénaire de l'Inde, li vinn azout li a bann selebrasion de la fête de lumière. Le Deepavali, li osi lokazion de rann omaz a enn des plus grands réformateurs de l'Inde moderne, le Swami Dayanand, le fondateur de Arya Samaj. Pou sa Diwali la, ke lalimier e douser de nou bann aksion li vinn gid nou ver enn mond meyer. Partaz lazwa, lantant ant bann fami ek bann pros, enn parti integrant de sa fet Diwali la, enn fet lalimier ki boukou Morisien finn prepar azordi bann douser ek zot pe al partaz sa bann douser la ant fami ek bann pros an sa zour spesial. Bann tipti ek bann gran, zot pe netway osi zot lakaz, ainsi ki pe fer dekorasion fame rangoli. Kot lafami Sona dan Cassis, sa fet la reprezant retour die Rama a Ayodhya. Bann manm lafami finn koumans bann preparatif boner gramatin. Nou get sa reportaz signe Kevin Bikari, Santosh Sigoolam ek Urvashi Bikari Bunjun. Kan nou koz Diwali, nou koz osi bann gato, partaz ek bann moman de konvivialite an fami. Nou dan Cassis kot lafami Sona. Depi gramatin boner, tou dimoun dan lakwizinn pou prepar bann gato, san oubliye fame gato patat. Mo pe fer gato patat, nou gato tradision. E ena kat variete gato. Ena kaja, e ena kapner, e ena rasgulla. Kan nou pe partaz nou gato Diwali, se nou pe partaz meyer ve. Sa ane la, li pa parey kouma sak ane, nou selebre an fami. Pou sa nouvo koup la, se enn fet de Diwali inpe diferan parski zot finn marye, finn gagn kelke semenn. Pou mwa, se enn nouvel experyans, vi ke aster mo pe vreman undertake bann nouvo responsabilite e mo gagn lasans aprann kwi nouvo gato avek mo belmer. Pou mwa, li enn tipe plis happiness, vi ki nou fek marye e nou premie Diwali ansam. Rangoli, li enn form dar ki vini depi Lenn. Li servi osi swet labienveni a bann viziter. Nou servi li pou nou welcome nou bann bondie. Donk nou fer sa pou nou met enn khushiali dan nou lavi ek lezot dimoun osi, kouma nou dir, enn happiness. Se sa ki nou fer, nou rangoli. Apart rangoli ek bann gato, se biensir bann lalimier ki finn alime dan bann fwaye ki fer Diwali pran tou so sans. Bann lalimier pou akeyir ladees Lakshmi ek selebre retour di die Rama dan Ayodhya. Lakominote tamoul finn selebre Deepavali boner gramatin. Bann preparatif pou akeyir ladees Maya Lakshmi finn koumanse inpe zour avan avek lapreparasion de bann gato tradisionel ki pou ofer an ofrand ek pou partaz ant bann vwazin ek bann pros. Enn ekip MBC ti kot lafami Padayachi dan Montagne Ory an sa zedi. Se enn reportaz Rishi Sirotun ek Claudette Geoffroy Gadevadou. Deepavali finn koumanse bien boner pou lafami Padayachi. Priscilla finn konplet preparasion bann gato avek enn gato tradisionel ki apel vade, se enn begne ki apel osi bonbon piman ou gato piman. Apre, li finn koumans ranz kolam, se enn desin ki fer devan laport lakaz pou akeyir Lakshmi, dees prosperite. Lafami finn answit fer bann lapriyer, zot finn ofer bann ofrand a ladees Lakshmi ek finn demann li so lagras ek so benediksion pou lafami, lepei ek lemond antie. Tre to lematin, nou pran enn bin sakre, nou koumans prepar nou bann gato, tou fe mezon. E la, nou pourswiv par nou fer nou bann kolam. Le kolam, sa signifi laprosperite de lamezon. E la nou koumans instal nou bann gato devan ladees Mahalakshmi, le Shiva Perumal. Nou met nou sanbrani, nou parfim nou bann gato. Lalimier, li sinonim de boukou de bonn soz, setadir laklarte ki aport boukou de lazwa, de lape a linteryer de tout a sakenn e answit a lexteryer de tout a sakenn. Answit finn ena bann moman de partaz. Kouma sak lane, se bann vwazin ki ti bann premie invite pou vinn gout bann gato Divali. Sa lazourne Deepavali la pou fer koumsamem, ant partaz dan lazwa ek labonn imer, me osi dan respe bann zes baryer. E nou al dan Rodrig kot Divali finn osi selebre par bann fidel e lafet lalimier ki enn sinbol de partaz, de prosperite ek de boner. Nou koz aster la bilan COVID-19. Bann laboratwar Minister Lasante finn anrezistre 100 nouvo ka pozitif COVID-19 san sintom an sa zedi 4 novam 2021. Trwa nouvo ka finn admet dan lopital ENT, 905 562 dimoun finn deza resevwar premie doz vaksin e 857 334 lezot, zot finn konpletman vaksine. E ou bizin kone ki lakanpagn vaksinasion anti-COVID pe kontigne. Administrasion lapremier doz pou dimoun ki ena 18 an ek plis pou fer an sa vandredi 5 novam 2021 dan senk sant depi 9 er a 15 er. Bann etidian ki finn resevwar zot premie doz Pfizer le 11 oktob dernie pou gagn deziem doz touzour le 5 novam. 13 kolez konserne. Administrasion deziem doz de Sputnik 5 pou fer dan trwa sant vaksinasion. Bann seki finn deza gagn deziem doz vaksin Sinopharm depi le 17 me a 5 zilye dernie pou kapav gagn enn trwaziem doz Sinopharm an sa vandredi 5 novam 2021 dan senk sant vaksinasion. E bann seki finn fer zot deziem doz Covishield AstraZeneca depi le 10 avril a le 5 me dernie pou kapav gagn trwaziem doz AstraZeneca dan enn de bann senk lopital rezional, touzour le 5 novam. Laswit sa zournal la apre sa poz pib la. En ce moment, à l'achat d'un mini Crunch, obtiens un Pepsi Black en cadeau pour seulement 89 roupies. Dan tit, nou ti pe dir li, apre Paris, Moris pe rod aster la sedwir bann Angle, MTPA ek lezot profesionel tourism pou partisip a World Travel Trade Market dan Lond depi le 1er a 3 novam. Zot finn prezant ladestinasion morisienn post reouvertir de bann frontier. Air Mauritius anons trwa vol siplemanter lor Lond apartir lami novam ek sink apartir le 17 desam. Bann detay avek Daniela Etier. For de so trwaziem plas lor top 10 bann pei ki bizin vizite an 2022, ki gid touristik internasional Lonely Planet finn fer, Moris finn vant so bann atou dan Lond. Plis ki 140 pei ti reprezante dan World Travel Market trwa premie zour novam. Au vu de bann sif ki nou'nn realize sur le marché anglais pandan le mwa d'oktob, donk li ti esansiel pou nou kontign bann kanpagn de marketing, pou nou zwenn tou seki apel le travel trade, tou seki bann akter di tourism, bann kolaborater. Pou atir plis touris angle, pou ena bann vol siplemanter apartir le 15 novam. Air Mauritius pe asim plennman so redekolaz. Nou kapav reisi la haute saison, nou bizin kapav travay lame dan lame avek nou bann travel agents, nou bann tour operator, nou bann stakeholders. E se pari la finn gagne parski nou finn rasir zot ki Air Mauritius is back in business. Nou pe met enn trwa vol apartir di 15 novam, nou pe met sink vol apartir di 17 desam. Repitasion Moris res parey. Reouvertir frontier le 1er oktob pase vinn konfirm sa. Our hotels are already full, which is fantastic. Nou bann lotel deza bien ranpli, seki bien zoli. La bonn nouvel ladan, se ki marse britanik, li bien spesial pou Moris. Mauritius has had a long, long relationship. Moris ena enn bien long relasion avek Rwayom Ini ek mo bien kontan pou trouv otan fami revinn dan Moris. Zot ador sa. Zot kontan bann dimoun ek sourir bann Morisien. Smile. World Travel Market Lond, se enn bann prinsipal forum anuel tourism ek vwayaz. Apart bann profesionel sa sekter la, zournalis ek group de pres osi al laba. Li finn fer so lantre dan la COP pandan 21em edision selman. Losean, li azordi enn eleman kle dan bann negosiasion klimatik e pou koz nou resans anviron 250 000 espes ki viv dan bann delo laplanet, donk otan lespes, san kont laflor ki direkteman menase par deregleman klimatik. E dan Moris, lefe le pli vizib, se blansisman de bann kouray. 80 a 90 poursan de nou bann kouray na pli viab, me nou koz egalman de migrasion de bann espes marin e enn bes dan bann priz konpare a 30 an de sela. Bann ONG ek bann otorite dir ki sanzman bizin vinn par nou sitwayin ek sa pas par enn gran sansibilizasion. Se enn reportaz Valérie Kali, Kevin Biari, Norbert Minerve ek Rajendra Moutou. Lor lakot Grand Gaube, dan lenor pei, sa bann peser la, zot konn zot kamarad depi enn karantenn lane. Ansam, zot finn al lapes an ot mer ek dan lagon. Zordi, li nepli parey. Alepok nou pe ale, 20, 30 an de sela, nou pe fer 45 zour, nou pe vini, nou pe amenn enn bato 150 tonn, 175 tonn, dan 32 zour travay. Me mintnan la, ou ale, ou fer 2 mwa isi, ou vini ar 75 tonn, 70 tonn pwason. Pwason bien diminie. Bann pwason, bann kristase, bann molisk, eski zot rar dan nou delo? Ziska ler pena okenn baz referans pou tir enn konklizion, Institi Oseanografik Moris finn koumans enn premie invanter ena 5 an de sela. Prosin pou fer dan 3 an ek sa pou permet mie konpran leta nou resours. L'océan Indien est connu pour sa biodiversité. Nou apel li d'ailleurs enn biodiversity hotspot. C'est-à-dire, il y a beaucoup d'espèces, mais seulement la biomasse est faible. C'est-à-dire, par espèce, la quantité est moindre. Avek sanzman klimatik, enn de bann organism ki pe koumans gagn problem, se bann foraminiférans. Se bann ti, ti organism ki ena, bann ti molisk ki ena bann kokiy, e zot pou disoud avek sa bann asid la. Li pou ena enn insidans parski tou organism dan lamer, li pa exist tousel. Sakenn depann de so kamarad pou viv. Donk, si enn ladan ale, se enn mayon ki ale. Trwa prinsipal fakter afekte losean ek enn milie vivan, dapre bann siantifik: laos tanperatir ki inflians bann konportman lor bann lespes, ena adapte, ena bouze depi zot lanvironnman, lasidifikasion losean ki ena enn linpak direk lor bann organism marin, os tanperatir delo ki koz enn stres pou bann kouray. Dans le passé, ça arrivait une fois au bout de 30, 40 ans. Et le problème avec le réchauffement climatique, c'est que ces 20 dernières années, ça commence à arriver quasiment chaque année ou à intervalles très, très réguliers. Et donc ce stress successif ne donne pas assez de temps au corail pour se redévelopper et recoloniser la zone. Et c'est pour ça que ça a un effet assez important sur le lagon à Maurice. Kouray, me osi mangrov, se ainsi bann mayon esansiel dan biodiversite marinn. Pou bann pei kouma Moris, zot prezervasion li vital. C'est à valoriser, mais c'est avant tout aujourd'hui à protéger, puisqu'on ne l'a sans doute pas assez fait. Ensuite, il y a un enjeu qui est important, je pense, sur les territoires insulaires, c'est la gestion des déchets, c'est la gestion, c'est la pollution qui peut être importante et qui est forcément difficile à gérer étant donné la finitude du territoire. Et donc, il y a un enjeu extrêmement important à prendre en compte parce qu'on sait que nos pollutions qui viennent de terre auront un impact sur ces écosystèmes côtiers, sur les écosystèmes marins. Et donc, un jour, ça se retournera contre nous. Pli ekosistem oseanik li apovri, mwin zot kapav adapte zot a bann lefe sanzman klimatik. Zot bon lasante, li depann lor nou tous. L'humain ne peut pas vivre en dehors d'un environnement sain. C'est impossible. Alors, nous, étant petit État insulaire, il y a un énorme travail commun qui doit être fait, avec beaucoup de monde concerné, et à tous les niveaux, que ce soit au niveau du pêcheur, de l'opérateur touristique, du Mauricien, ben voilà, le Mauricien qui va à la plage le dimanche, pourquoi ne pas jeter les déchets, quoi faire, ne pas ramasser le petit coquillage vide, et cetera, et cetera, et cetera. Kan nou kone ki losean, li partisip a regilasion klima, laksion se aster la. Nouvel deor, l'OMS finn akord yer omologasion irzans vaksin anti-Covid Covaxin, premie antierman devlope dan Lenn. Sa vaksin la, li efikas a 78 % e li rekomande pou bann group daz 18 an, bizin de doz a 4 semenn interval. Nouvel letan aster la dan Moris, sitiasion zeneral, enn divan leze pe persiste lor nou rezion. Previzion, lesiel pou degaze aswar, tanperatir pe varye ant 16 ek 18 degre lor plato ek ant 20 ek 22 degre lor rezion lakot. Botan demin, tanperatir maksimal pe varye ant 26 ek 28 degre lor oter e ant 30 ek 32 degre lor litoral. Divan leze ek variab pandan lanwit e li pe soufle a 15 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 1 met 50. Mare pou ot demin minwi 47 ek 12 er 40, mare pou bas 18 er 46 ek demin 6 er 44, soley pou leve demin 5 er 26, kouse soley demin 18 er 21. Madam, misie, sa zournal la pran fin isi. Mersi pou latansion. Sirtou enn bonn fet Divali, bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.